Hey guys, this is RIK Bat Matang and perform a Pika Wika freestyle Kabangan Shu freestyle Malumala, and don't forget to share, like, subscribe and comment below. Here. Yeah. Buki Briuhani hadong jongi ki ya lap mi tang ka Lorni ki shu ya pe tang kun ki we ki kun la ti pat kum khape tham tam lei lei ha ying jonga ka e kim na sa pia la tip shu wa da pia ya long kum so su rock da so pa se na ya long kum ta ya pe shu wa ya la ku ya kim dei ban pi sha ya ki we tham tam lei lei ya pi kan thei ne le than kum ki si ai ngà raya kan ni nam tak na jong tenem yo hiru tang si tingka ki hap chupan tang pelok mat sudah tang la itu ki ba di kor banyak ki ba pen he skor di sealong tek kum kot kubot hap ai kerteng no da ma pot kat no nga i ya la ka dong tang ba ngai si yak nong shop nong kai he sa tang ka ting am la palat ban ya u tlen ba nami day na ka group crazy gang hap smoke kubot kat nong selang le badan kena mantangi kepada cak kena bedang mentah ni hadong jongi labun tang kinong wei sisi dale dah kat ne le tepi cak kena betang ya crazy jis leis nong block A block B block C sopa nem lin shu ban lorni berkat shua ya lakon ki klanong tu la sha la si ala ge trimo ibat wenzi ni shu ben sneng kenya pi mangi si dus ni dang tip ni te pakam palat ki kun jong pi de hani ken kadong kam jukil na malap mi tangka petriu na du sawaji hadu riu ya kalap mi tangka yang riu so phamat yang ada nga bakla dei banga ben ya pisya pila ban ong banga jaklia repat nga kren ya jing sisya yo